Bwrwi si kok salai Amrican Bwrwi si berenya fayuk si ko. Oh my god. Au paithago malai kha bini mare bono phai tong thamba ani nokni. Lai thani salo chung kaisa video swnamkha Amricani chila Tripura phai Bwrwi malai kwbakgwi olo nogo twlangkha hinui je nukmani kwbwi abono saka.paithago baksa luku o incident tui react khwlai facebook post khaimani kaisa kani pori jotono khanarimani abo je chung tabuk borok saya thangkapu mane baksa borok khoroktam khorokbwrwi wansuguta Amricani chila Tripura phai o Tiprajwk malai kwbakmani chung sajakya ongei borno rose khayu eba hamya koksai video khakya abo khai baksa borok wansugi khoroktam khorokbwrwi chungno hamya comment khayo Chini lajik video jaga abagi ang pulano sanai Tripura rose khane sky mb youtube channel se abono karibo tabuk kwbama katal youtuber tongo rose video khane an munai song borok joto saimono Chini tam content plus Chini kasam subscriber robo kamke saimono chung buino rose da khalai eba video update osturi da sanam and baksa channel katal phanai borok saime botona thike diba but Kwbwi hanke chung Chini joto video jaga tamongkha angya buita ma salai tong tam wansuk abo kha joto update saoi lukono khanari phayo henke tabuk abo samani da Chini saya angkha eba Chini aboti video content oda Amricani chilate Tiprajwk Bwrwini rose khaimani khopjak eba content khopjak apulani video nana bagi link comment pin khajak jungle Chini lajik video jaga kebono add to jet boom bam check pack eba tonglai mansuko hone aboti word kokte kaisapona peplay samani dia tong gerinia bala jodi sajak hengai apur sadi I jung borno hamya koksai video khagya rose khagya benga kya hone saimano pheba jung lajik sala o chlabai Bwrwini bad word mungsa use khaya kare sutu Kwbwi kok saka Amricani chila Tripura phaipuro a jora Bwrwi phone off ke tomani olo Bwrwi phone on khwlai chlano phaina phakya hanai yagulo buni reaction facebook post se pori khanar simple amse kokchi hyper Chini kok sama jaga Chini video nane baksa borok bokhorko double meaning negative mind khwlai chingna hamya wansuki abo Chini mungsa saya eba dos kori tangi hingai boy double meaning negative khanai no angbo mana khwlai maya borni lai borni echa angya ke sabo saima tabu Chini aboti kokro khanai pona hamya negative wansuki bad comment pona khaitong jauna Azera khatung angkunung jagya borni lai borni icha abose man kongle tini angcho to tara baitolte mona sone je Kwbwi kong no sanai o Tiprajwk Bwrwi Amricani chalabadia tonglai tong eba wancha chalabadia hamsege kachi tong nini ani chung jotone mungsa loss angya problem gari thige diba tangi hinkai borni lai borni icha tabuk joti Bwrwi chala dol angya oi hamsa pon tong hinkai khorni kaham kereng tonglai kajak thung chung abose wish khane gotin thani but boring kachara ang habai norta kachiti tamala dihni sanai ang sabo kyabo yanabla abagichin lajik video jaga borno naladi aba kachiti abdi kok thaisapano sabo saya tabuk si sawo hamjak tonghi kachiti kahamke tongladi abono Kwbwi because borni lai borni icha khorni malai mosaja tong khardia tong abo chung sana thangya sudo asono sanai a borni abono se Kwbwi kathari logi song eba bai marini halok hinjago amsik hakchali simi khorsa borno bishas khlai phai malai phainani kisane kogya wansugina ke khawasongo Uf, another corsasak abotiki hamsaki malanya pagi, ekdam sakamo, mandra kapala sakari abahayaninke. Paithago abono sachane ang o Bwrwini putono kahamke nukate shinikato hypono Bwrwini privacy ni bagi jeng kyabani without permission chara eba Bwrwini permission maya sak jorate kyabani face reveal khaya tangki hingai video khana sigang jengbo Chini bwkhakti police ni aro thangi kwbama role tongo a role no nasigino jengbo video snamo kaham hamya wansugi jengbo amsu brand kri shiala ingena thang salo jengna baksa borok sauta nang i do samu khamin ko jeni kha nang tam sia ama haki sau abage jeng bono samani se jeng je video khamin bo kwbama wansugi role no nasigino jengbo video khayu but amsuk samani olopana man ko kangkha o Bwrwi pulan simi phone off khaya kare Amricani chalabe direct malai nogo twlangkha keba saiba mankala khamu plus Chini sar bisuna teorma bo blog video khagela khamu and jengbo social media ni bwkhakti abodi tomungsa murok mungsa saoi mankala khamu tabuk social media viral hingja hingga jengba video snamnai obviously abono Kwbwi and Amricani chalabai o Tiprajwk Bwrwini jeng rose khaya jolma bo kre Chini channel bwkhakti jeng sudo kaham hamya update che ruo jotono amsik kahamke sama olopano jengno baksa borok hamya wansugi hamya saya saitong kahangai Joy Dev Group pore Joy Uma Devi ato se boom bam check back jeng kebono naslma jolma kre bosi ani live ani chahne jasawa khwlai saitoma hunke jengle saime deba Chini live Chini chahne haipon jeng saya aboti kok therono so ani tara baitolte mana chong tanbai video amsuk jorono sajak tongi share khadi and channel katalge subscribe khlai logi tongdi note Chini baksa Tiprajwk agini simi boni borbe nukung khawi thangma nuke hamya khwlai yakari kibiri jamarok jeng nugui phayu mane baksa Tiprajwk nukmani ta abagi ang khoroksa Tiprajwk angma darte advance in borno kok kasari sawo jasangibo kaham hamya wansuki bujle ya prishana angthung hambai